Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi pou dominen par volleyball. In konfirmen ki le de zwer ASU, Jerina ek Mariel Bonne, pa pou partisip dan tournwa sanpyon klib Zone 7 ki konmanse demen. Sa desizyon in vin apre ki Lakour Siprenm in rann zizman dan sa ka ki ti'n vin devan li depi Merkredi, anmennen par sa de zwer. Apre ki Ziz Laura Pillay ti'n de fwa oparavan ekout largiman le de kote, sa i Jerina Bonne ek son fiy Mariel, ki ti pe demande atraver zot avoka Madanm Alexia Amesbury ki Lakour i pran en desizyon toudswit pour permet zot partisip dan tournwa sanpyon klib Zone 7 ki konmanse demen, ek largiman ladefans ki Federasyon Volleyball, atraver zot avoka Joel Camille, ki ti kont sa demann. Ziz Pillay ti ozordi apremidi donn desizyon final dan sa enn ka, ki le de zwer pa pou kapab zwe dan sa konpetisyon. Mon ti demann ek Lakour, mon ti fer en laplikasyon pour demann Lakour pour pa egzekit sa ban pour 5 an, pour permet zot pour zwe dan sa match demen. Se sa ki Lakour in rezete, i dir akoz ti napa ase levidans pour demontre ki sa de fiy pou vreman ganny prezidisye si zot pa zwe dan sa match demen. Se sa ki'n pase ozordi apremidi. Se sa ki Lakour in dismiss. Lo son kote, Federasyon Volleyball, atraver son chairman, Ronald Wong, in dir ki zot satisfe avek desizyon Lakour. Lo kote federasyon, nou kontan bann keksoz mannyer in pase, in pas dan mannyer tre transparan. E kekfwa nou ava tann dimoun fer zot komanter, otherwise, parey zot pe mete lo, konmsi pa parey zot pe mete lo medya sosyal. An se ki konsern sa ban 5 an ki federasyon in enpoz lo le de zwer, sa i ankor devan Lakour. Ler nou pe get sa, the real case, the judicial review of that decision, nou pou diskit sa bann lenzistis ki'n arive ek sa harsh sentence, sa harsh mezir ki'n pase lo sa de marmay pour 5 an. Me sa kes pa'n pase, kes pa ankor ganny dismiss, kes pa ankor ni menm ganny ekoute. Nou pral ganny en dat byento pour nou ekout sa kes. Mon krwar lekip ASU i annan son bout pour li ganny blanmen, akoz federasyon ti'n pare pour zot, pour nou zwenn ek zot, pour nou rediskite, akoz nou premye meeting egzekitif sa lannen sete pour koz lo la. Be malerezman, letan nou'n zwenn zot ek zot avoka, zot pa ti le tann parle, zot ti le zis anvi nou tir ban. Be nou'n anvoy dan lenstans ki bokou pli o ki nou. Sa se Lasanble Zeneral. E nou konman egzekitif, nou pa pou kapab zanmen undo sa ki Lasanble in fer. Fodre ki letan nou a rezwenn Lasanble, Lasanble ava dir nou ki nou pou fer, la nou kapab fer. Me selman, komite egzekitif pa pou kapab zanmen al fer sa ki Lasanble, al tir sa ki Lasanble in mete. Fodre Lasanble i ava rezwenn, i ava dir nou pou dir retir sa sanksyon lo zot. Nou konman komite egzekitif, nou pa pou zwenn, be Lasanble i zwenn lannen prosenn, or mi fodre enn i ava organize pour fer en extraordinary meeting. E pour draw pour 24yenm edisyon sanpyon klib Losean Endyen ti fer ozordi bomaten, konpetisyon pou zwe lo de poul dan lig apre cross knockout. Ti dan premye rankont komite teknik KVB Zone 7 isi ki deroulman tiraz osor ti fer dan prezans diferan reprezantan lekip ki pou partisip dan sa konpetisyon. La sa konpetisyon li menm pou ganny zwe dan de poul, kot la pou deroul lo en lig, apre pli tar cross knockout, vedir venker dan poul A, li zwenn sa ki fini dezyenm dan poul B, e premye dan poul B, i zwenn sa ki fini dezyenm dan poul A. Pour zonm dan poul A i koumsa, Swim Blue sorti Sesel, Olympic Montagne ek Quatre Bornes sorti Maurice, e Volleyball Vahibe sorti Mayotte. On est prêt, on attend la compétition avec patience, donc on est là et j'espère que ça va se passer bien et que le meilleur gagne. C'est un tournoi, donc il faut se donner à fond, voilà, s'amuser, c'est que du plus, hein. I dezapwentan pour nou war tou lazournen nou ganny manipile par bann lezot pei. I dir ou koumsa, klib sanpyon de Losean Endyen, sanpyon avek son vis sanpyon, la nou war trwazyenm tim. I dir ou dan en poul, pa sipoze tonm de lekip ansanm, dan nou poul, i tonm de lekip. Savedir ou remarke ki toultan i annan favorizasyon dan sa bann zafer. Me selman nou Swim Blue, nou pe desann pour nou vin defann nou pei, no matter what ki arive. Dan poul B, touzour zonm, Zandarmri Nasyonal sorti Madagaskar, Kan Itye sorti Maurice, Premium Spikers Sesel, Dova AS Volleyball sorti Mayotte. C'est la fête qui commence à partir de demain. Et on est ici, mais à mon avis, c'est nos adversaires sont tous nos adversaires calibre, mais c'est le meilleur qui gagne. Et pour nous, les Malgaches, on est ici au Seychelles pour garder, c'est un avertissement pour vous, les adversaires aussi. Pour poul A fanm, i koumsa: ARSU sorti Sesel, Orange Club d'Amitié sorti Mayotte, Volleyball Diamé sorti Madagascar. C'est un peu difficile pour arriver parce qu'à Mayotte, on n'a pas beaucoup de fonds pour les équipes féminines de volleyball. Donc, on a essayé de se débrouiller comme on a pu, à faire des événements, des petits déjeuners, des soirées pour récolter un peu d'argent sur place là-bas. Et au final, on est ici, donc on est très contente. Dan poul B pour bann fanm, i Quatre Bornes sorti Maurice, All Star sorti Mayotte e Praslin Girls sorti Sesel. Mon krwar nou'n prepar ase byen. So, nou, i pour nou premye partisipasyon ki nou pe partisip dan sa konpetisyon. So, manrmay i eksite, nou'n pare. Sa ki arive sanmenm, may the best win. Deza, nou kontan, nou'n reisi ateri isi pour dan sa konpetisyon la, parski li pa'n fasil finansyerman pour nou, menm si nou sanpyon Maurice. Malerezman, a Maurice, nou pa'n ganny okenn led di gouvernman, ni nou pa'n ganny led avek nou federasyon menm. Nou bezwen debrouy nou par nou menm pour nou vin dan sa konpetisyon la. Donk nou tre kontan, nou la, nou finn tre byen akeyir par la Fédération des Seychelles. Nou byen loze, nou manz byen, bann tifi pe adapte avek lasaler ki i annan isi. Donk, nou preparasyon an bon tren e nou pre pour sa konpetisyon la. Nou kontan pour nou zwe sa konpetisyon la. Nou reste touzour avek volleyball, kot Komite Teknik pour lorganizasyon konpetisyon KVB Zone 7 in dir ki tou keksoz i an plas e zot in pare pour sa 24yenm edisyon ki konmanse demen 1 er apremidi kot Palais des Sports. Nou kontan, tou keksoz in pas byen e dan latransparans, tiraz o sor in fer ouver devan tou tim. E la, mon panse zot tou la aster konmans rant dan konpetisyon, vreman zot konnen zot adverser kot zot trouve e zot pou rod fer mye pour rod le tit, en. La ki tou in pare, demen se de lekip zonm Seselwa ki pou an aksyon e tou rankont pou kot Palais des Sports. Ronny Solin fer nou konn bann match ki lo progranm. Demen se zis bann lekip zonm ki pou an aksyon e tou pou konmans apartir 11h30 avek rankont group B ant klib Malgas, Gendarmerie Nationale e klib Maore, Sanganua. 3 er, match group A, Olympique Montagne sorti Rodrigues pou rankontre klib Morisyen Quatre Bornes. Premye lekip Sesel ki pou an aksyon demen i Premium Spikers ki pou zwenn klib Morisyen Camp Ithier dan match group B ki pou konmans apartir 4h30. E sanpyon Sesel, Swim Blue Pals, li, pou zwe son premye match group A kont klib Maore, Vahibe. Sa rankont pou konmans apartir 6 er diswar. Zisteman, lekip Premium Spikers pe al esey rod en meyer pozisyon dan sa konpetisyon KVB Zone 7. Depi zot partisipasyon dan sa konpetisyon sa lannen, zot pe target ariv dan final. Konpetisyon pe fer Sesel e sa lekip lokal i krwar dan kit sa tit lo nou later. Pour lekip Premium Spikers, zot pa nouvo dan konpetisyon KVB Zone 7. Annefe, zot in partisip dan plizyer konpetisyon ki'n fer dan plizyer pei dan larezyon e ziska prezan zot pa'n kapab ranport tit KVB Zone 7. Zis parey bann lekip parey Beau Vallon e ARSU ki zot in fer sa plizyer fwa. Sa vis sanpyon Lig Sesel in konmans lantrennman depi Zanvye. E la tou dernyerman zot in entansifye zot progranm preparasyon pour vize ver sa konpetisyon. Preparasyon lekip i oke, manrmay in konmans train depi byen boner Zanvye. Selman zot in train byen, ler nou'n ganny Palais des Sports, zot in train pli byen ankor. Me preparasyon pe al ase byen, lasante manrmay i oke. Nou annan nou terapis la, mon krwar pe check zot osi. So, mon krwar zot pe met zot ready. Lantouraz Premium Spikers i krwar ki 2018 i merit zot moman dan sa konpetisyon. Annefe, dan lepase, Spikers in zis vwar zot pe partisipe, me retourn laplipar letan lanmen vid, me zot krwar ki tousala i kapab sanze sa Sanmdi, ler ki sa konpetisyon KVB Zone 7 li menm i demare kot Palais des Sports. Tou tim i vin pour gannyen. Spikers pa en leksepsyon, me selman parey mon pe dir ou la, nou pe al pran, petet nou pou vin konman the underdog, pa per personn, zwe volleyball, e sa ki arive sanmenm, me selman mwan mon konnen, mon konvenki ki zot pou donn tou, gannyen pa gannyen, selman demonstrasyon volleyball pou eksitan. Akote Premium Spikers dan sa konpetisyon, Sesel pe ganny reprezante par sanpyon lig 2017 Swim Blue, sa i lo kote zonm. Pour fanm, i sanpyon lig lannen pase ASU, osi byen ki vis sanpyon lig Praslin Girls. Pour tou le kat lekip, dan lespri se donn en konbativite tre for e fer sir ki zot fer en diferans lo court. Me lekip i krwar ki zot tousel zot pa pou kapab fer sa. Sirman bann piblik i merit anmenn zot soutyen anver sa konpetisyon e zot prezans kot Palais des Sports merit al byen pour sa kat lekip Sesel ki pe partisip dan KVB Zone 7. Bon, mon ti a kontan ki definitivman tou dimoun Seselwa zot desann, zot vin get volleyball, i pe fer lo nou later, sirtou bann volleyball lovers, e petet bann fanmir osi ki pandan sa 10 zour ki pandan volleyball, zot santi zot en pti pe anwiyan, desann, vini nou a get volleyball, fer nou paviyon mont anler, ou konnen, i Spikers, i Sesel, nou tou nou Seselwa, nou tou nou anvi fer sikse dan sa ki nou fer. Alors, mon ava dir zot, vin get volleyball. Nou prosen size i tenis de tab. Christy Bristol in reisi kalifye parmi premye wit dan tournwa Top 16 ki pe fer Kenya, me ozordi Bristol ti perdi 4-7 lo 0 dan kar final kont en zwer sorti Lezip. Aprezan, i pou zwe pour klasman senkyenm pozisyon kont en zwer sorti Latinizi. Antretan, Godfrey Sultan li, i pa'n fini parmi premye wit. Ozordi ti pe zwe klasman pour 13yenm pozisyon, me ti perdi 3-7 0 kont en zwer Kamerounen. Swivan sa defet, i pou aprezan rankontre en Morisyen dan match klasman 15 ek 16yenm pozisyon dan sa konpetisyon Top 16. Nou pou termin avek foutbol, kot demen pou annan miting zeneral anyel federasyon apartir 9h30 bomaten kot Maison de Football Roche Caiman. Antretan, osi demen, 4h30 apremidi pou annan match Lakoup Prezidan ant Saint Louis ek Anse Réunion lo Stad Linite. Byensir, match ki pou ofisyelman ouver sezon foutbol pour sa lannen 2018. Ebyen, lo sa not, mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.